Well, hard na blianta de brí tú leis na canna le a móra ar nós BBC, RTE, TG4 Sky Sports View. Ach an égrú gurbéis an cinneal ibre a bhí tú i gcónaí a géirí dhéanamh a bheith óscór an camera, a bheith leithrú agus buinteach le cursaí sport. Well, if I could just kind of hitch me stress a rud sin ar bhealach. Múntir manscoil a mé, so bhí méid múnú manscoil géalaigh agus star I mália atha clia I cais an chrocha, pobalscoil cais an chrocha. Agus rinne méid jarmid ar má aiste agus obair bhí méid conjanú le ma rang sa cúige bhléon, rang anórcha sa cúige bhléon. Agus mírála mé cad dhéanhí mé. Agus rith mé go dtí an siomra farne agus ag an am bhí foinse an seanfapar géile go bhí an ag an am darban an foinse agus bhí mé cortú aiste hen sin chun fotocópáil sin rud a bhí agin ag an am agus fotocópáil agus tortama agus gulfréid cin an lehan a cainte agus ar bon an lehannaí bhí si de cortú Tiger Sport. Agus nuair bhí me se sa choláiste mé gobar ag an stáisiún áitiúil darban am Northern Sound. Mar láithreoir sport sin rud a bhrinne mé ar feadúpla bliain a an saithran. Agus marrála mé nó sé sin spéisiúil. Agus bhí sugam nach rom géirí bheith teagas go Jo bhí mé lán daimhrí agus smuinte bhí sin ní romíoach me fetidí lu ag an am sin. Agus dúirs mé le mé right sin é chur mé straat an job agus taobhsí de sé seart na dag mé mar job lán amsirthe le pinsin imáile a léa bhg mé go Port Larga go dtí an Rhein. Agus ag gobar le nematán, agus thas bhí maithe gobar mar haidir sport, lá mé raide mar léirethóir agus an sin mar láithreoir telefíse. So bhí sé aonanta ní ró sé ar ma insin riú a bheith ag gobar ins na man ach as sin a ra lean mé hosí mé gobar le RT, BBC, agus bhí tá mé fósa gobar le TG4, Sky Sports agus GAA+. So tá an tálumm sa ggóil mé trééis obair leis na canal difriúla. Agus margheallas tóthe ar an fógur sin hagann an papar nuach dan Tessa sinna fá. Go mé fósar an óhar seo ag gobar mar leithreoir telefíse. Well, mar luí tú is as muineáin thu ach tá tú inis chufuad in níaltacht Connemara. Nis tá tú a muoin túa tá tú I bhád ar hiúlú na Carfa Móra tá sé arghúilta. An gahíonn se sin dúchlein breise dit in san cinneal réimse I brise go háirithe agus tú ag gobar mar freelancer agus mar híon go míon ar beidir iirecht níos mó a dhéanamh cinneal a bheith feiceach agus a bheith cinneal I lárin éí má higann tú mé. Crohann sé deacracht I cínse go háirithe mar go mé ag taistal an tamar fad agus sinna rud is deacra an agus caiime seo níos mó ibre eilí gaiileh I gahar na gaiileh I condí na gaiileh. Tá obair ar fad in ahannáid seach is gaiileh, which is an aisteach, ba caiim mis a teachtar ar bhealach eile ar sin. Ach tá sé agus rud mór tá an tá si de caiintenis faoin an ringroad sin agus bypassí anú Tessa agus caiimerá tá mi se ag súl go mór go joí an lámar sin tá sé omláán crackil se go bhfuil daoine ar an tíú seo den caiir na gaiileh gan bóthir timppla na gaiileh le blianta. Tá sé caiintrí se le níos mó na 10 blian agus tá sé uásach mar tá sé chuiste ar tionscadal tá aithna go marnar sin daoine ón tíú seo de gaiileh cai sé fágáil chun dul gobar go cúga ar maiding mar dhealar an trácht. Níl tú den andal go gaiileh. In amatí híonn tú landan tú I gaiileh ag an am mí ceart. Tugann tú beidir gáir a clig dul taobh sugamsa go dtí an tíhile de gaiileh chun dul ar an mótorballa go bailile léas. So tá sé uásach agus chum fáilte mhór rihann an nuig le déanaine go mé bypass an. Sin an dúláán is mó is dóthaí an deachreacht atá an ná an taistal agus de páistí agam sa gomáitar de gaiir níos sinna agus ar bhealach tá sin níos forrasta margóid níos sinna tá sin an airthirtói féin agur bhealach eile tá sin níos deachra mar tá siad san sáte ina hanrad agus tá sa taxi agus tá gurí schedule dhéanamhar cétá an éiad thuirtin seo, níl mission seo, cétá thuirtin seo agus sin an rud a bheits an. Ach is cantar álín in Connemara tá daoine álín timppla orm san seo tá pobl bríomhar an. Ach pobl atá cleachta le bheith go caiithí tú seaasa suas de chéin go ní féidir le brathir rinne mar táid is cantar na nilán an cantar tá mis sem a choní an. Agus tá tú I gobar go cruúí agus golóir in na háisina níl siad an seo agus golóir in na háisina atá faoin tuaithe ag dúna síos agus tá sin ag tarliú ar fud na tíir mar dhealar an tuaithe agus golóir in na daoine tá de caiint bhí daoine bheith gobar go Johnach Tessa agus
cluban na éagsúile. Níl daoine hart mar go gaiith sé dobar an téile de gaiileh. Níl daoine ábal a teach doháin am complé le pell nó ommáint nó sacr nó gobérod. So tá deachracht mór an sin maidir le daoine gobar go Jonach margheall bhfuil na háisina a gin an seo go gaiimiid lig a bheith taistal a cuidirn go mór le bypass go bhfuil nach gaithí daoine fágal choú sin. Spe níos mó daoine géirí coní ar an taobh seo de gaiileh comáin margheall nach bééis sé có deachar dul i món ibre ar an taobh eile a gaiile má tú ná bheith dul níos slíthe ar maidin agus go lei ní níos slíthe ar maidin a go bhéh tú ná ag am rééisúnta ar maidin dul is deathe gobar.